Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kembali pada hari ini kita bisa bakumpulan pulang dalam rangka mempelajari sirah atau sejarah kisah hidup daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang penting, sangat penting bagi orang Islam barataan untuk mengetahuinya, terutama gasan bibinian. Jadi lalakian penting mengetahui, tetapi lebih penting lagi bibinian. Nah, supaya paham. Jadi kenapa maka dibacaakan pagi Minggu kada sore Jumat kisah Rasulullah? Karena bibinian lebih penting untuk mengetahui. Di antara kepentingannya apa? Karena salah satu kewajiban orang tuha sabujurannya terhadap anak-anaknya, kewajiban dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disampaikan melewati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu adalah mengenalkan Rasulullah kepada anak-anak kita, supaya anak-anak kita itu cinta kepada Rasulullah. Dan nang paling cocok di rumah itu, nang paling dekat lawan anak-anak itu umanya. Ujar Nabi, "Addibu auladakum ala tsalatsi khisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitih wa tilawatil Qur'an." Didiklah anak-anak kalian atas tiga perkara. Pertama, cinta kepada nabi kalian, yaitu Rasulullah. Nang kedua, cinta kepada keluarga Rasulullah. Kemudian nang ketiga, cinta membaca Al-Quran. Nah, nang kadang-kadang kita tiga macam ini nang disuruh nih, malah kada taurusi. Dan ini kayaknya kesalahan kita, nah, dituntut oleh Allah kita. Sudahkah anak-anak kita dididik mencintai Rasulullah? Sudahkah anak-anak kita dididik mencintai keluarga Rasulullah? Sudahkah dididik anak-anak kita mencintai membaca Al-Quran? Nah, pendidikan kita wahini kada maarah ka situ. Aku sudah kusakulahakan. Nah, disakulahakannya pang, dilajari kah nang tiga macam ini kada kah? Nah, di sini kena perhatian kita makalahan. Jadi, ya keadaannya kaya inilah sudah, kita kada kawa merubah sakulahan-sakulahan nang ada sehingga nyaman orang tua diserahkan ke sakulahan, sudah kuwakilakan kewajiban pendidikan kepada sakulahan, aku selesai. Kada kawa kaya itu. Jadi kitalah menyempurnaakan kekurangan-kekurangan, walau tetap aja pang anak kita disakulahkan dah. Nah, tetapi ditambahi makalahan di rumah. Nang ada-ada wahini kita merasakan mungkin anak-anak kita lebih kenal lawan artis-artis daripada lawan Rasulullah. Inya lebih mengagumi para selebriti atau tokoh-tokoh nang lain, nang rancak dilihatnya di TV, nang rancak didangarnya lagu-lagunya, nang rancak dilihatnya di sinetron, di berita-berita, entertainment ngarannya, itu lebih dikenalnya. Lalu kita kada diimbangi makalahan ini supaya inya lebih memperhatikan, lebih kagum dengan Rasulullah, lebih kagum dengan keluarganya Rasulullah, sahabat-sahabat Rasulullah. Nah, nang dibacanya, ya tadi mungkin bukan Al-Quran nang dicintai. Ini banyak membaca bacaan-bacaan nang lain. Nah, jadi sakulahan-sakulahan nang mana kawa, termasuk pondok-pondok pesantren, madrasah-madrasah. Inilah tugas guru-guru nih untuk mendalami kisah Rasulullah, sehingga kena banyak pembicaraan itu apa-apa dikaitakan lawan Rasulullah, sehingga minimal di talinga kakanakan kita tuh banyak mendengar. Jadi bukan kena, misal contoh sederhana, kena lah kita melihat anak kita tuh makan ini mangucal nah, piring lawan tangan kirinya kakanakan, anu nak ai, tangan kanan nak ai, Rasulullah tangan kanan. Ingatakan atau bahari Rasulullah makan tangan kanan supaya biasakan, atau inya handak menyantak baju, Tangan kiri badahulu dimasukakannya, tangan kanan dahulu nak ai, tangan kanan. Rasulullah tangan kanan, biasaakan gitu. Sedikit-sedikit pengenalan itu tadi. Sampai nang bapampres, masih bapampres lagi. Manyantakakan pampresnya nah. Batis kanannya masukakan badahulu, pimpinan dosa. Batis kanan nak ai badahulu. Rasulullah batis kanan. Rasulullah bapampres jua? Kada. Maksudnya Rasulullah itu apa-apa nang baik itu dimulai dengan kanan. Jadi manyantak salawar kaya itu batis kanan badahulu. Kabalikannya kena bila mamaculnya kiri pulang badahulu, kaya itu nah, manyantak sandal batis kanan, bilanya mamacul batis kiri badahulu. Itu kisah kiri kanan, kiri kanan. Itu kaitakan lawan Rasulullah. Kan makan kena babasuh tangan dulu. Basuh dulu tangan nak ai. Kenapa? Rasulullah babasuh tangan dulu bila handak makan. Tangan kanan tadi babismillah nak ai, bismillahirrahmanirrahim. Kenapa Rasulullah babismillah bila handak makan? Nah, inilah gunanya kita banyak-banyak mempelajari kisah Rasulullah. Nah, kisah kita sudah sampai ke Madinah. Negeri kedua sesudah Makkah. Bahkan sebenarnya pelajaran kita daripada Rasulullah itu nang terbanyak kita ambil di Madinah. Walaupun waktunya kehidupan Nabi itu lebih sedikit. Mulai diangkat jadi Rasul itu kurang lebih 13 tahun di Makkah. Nah, namun mulai lahir Nabi sudah di Makkah itu sampai 50 tahun lebih jadinya Nabi kita, sekitar 52 menjelang 53 hanyar pindah ke Madinah. Kurang lebih 10 tahun aja di Madinah. Jadi sedikit banar Madinah, tetapi di Madinah inilah sebenarnya pelajaran yang paling banyak kita ambil. Kita masih berada di bulan-bulan pertama lagi nih, artinya di beberapa bulan awal hanyar kedatangan Nabi kita. Banyak peristiwa-peristiwa nang terjadi nang sudah kita bicarakan. Di antaranya, salah satunya itu adalah nang pertama sejak kedatangan Nabi ke Madinah itu wafat, kematian pertama daripada sahabat Nabi itu adalah As'ad ibnu Zurarah. Jadi pamulaan daripada sahabat Nabi nang meninggal ngarannya As'ad ibnu Zurarah. As'ad ibnu Zurarah ini ia termasuk orang nang pertama dari orang Madinah itu nang masuk Islam. Yang rombongan daripada Khazraj nang enam orang pamulaan itu dipimpin oleh As'ad ibnu Zurarah. Kemudian nang 12 orang mengerjakan baiat Aqabah itu dipimpin oleh As'ad ibnu Zurarah. Jadi ini tokoh Ansar dari Khazraj. Dan bahkan sambahyang Jumat sebelum Nabi kita datang ke Madinah itu disampaiakan, dikirim berita ke Madinah, itu langsung dilaksanakan itu di rumah As'ad ibnu Zurarah. Nah, jadi pamulaan sambahyang Jumat di Madinah di rumah sahabat Nabi Ansar ngaran sidin As'ad ibnu Zurarah. Dan ini nang meninggal pamulaan daripada sahabat Nabi. Rumah sidin, tempat sidin mengerjakan sambahyang itu terkenal sampai wahini di Madinah itu ngarannya Masjid Jumat. Jadi kalau ke Madinah kena takunakan di mana Masjid Jumat. Di Masjid Jumat itulah rumah As'ad ibnu Zurarah. Kenapa maka dingarani Masjid Jumat? Karena di situlah pamulaan berjumat sebelum hijrahnya Rasulullah. Nah, sesudah datang Rasulullah, itu Nabi lah langsung nang memimpin. Ada maadakan anunya Jumat nang pertama Nabi di kampung Bani Auf, semalam kita kisahkan dah. Dan kemudian nang kedua seterusnya sesudah di Madinah itu langsung di Masjid Nabawi diadakan seterusnya. Kemudian sesudah itu Nabi kita mengutus Zaid ibnu Harithah kembali ke Mekah. Zaid ibnu Harithah sudah tahu aja itu siapa, maula daripada Nabi, artinya budak nang bakas anak angkat Nabi, ya lah, budak nang dimerdekaakan Nabi, hadiah barian daripada Siti Khadijah. Asalnya Zaid sampat bergelar Zaid bin Muhammad. Tetapi ketika anak angkat kada dibulihakan lagi, disuruh bulikakan binnya kepada abah asalnya, lalu kembalilah Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah disuruh Nabi kembali ke Mekah untuk menjemput keluarga Nabi. Karena nang tatinggal di Mekah lagi cuma keluarga Nabi lawan keluarga Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, entah saurangan atau bakawan, nang jelas nang diketahui di dalam sejarah itu Zaid bin Harithah itu disuruh Nabi untuk menjemput keluarga Nabi. Nah, dan termasuk jua keluarga Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, amun kata-kata keluarga Nabi berarti siapa-siapa nih? Nang tatinggal di Makkah, keluarga Nabi ya, jelas bacana itu aja. Cuma kira-kira siapa-siapa yuk? Satu, Siti Fatimah. Dua, siapa lagi? Siti Khadijah sudah meninggal. Ummu Kulsum. Tiga, Saudah binti Zum'ah radhiyallahu anha. Tiga ikung itu aja. Jadi nang ngaran keluarga Nabi tadi tiga orang. Anak Nabi sebenarnya lima. Kan anak Nabi empat. Ruqayyah. Ada nang menyebutkan nang tertua Ruqayyah, ada nang menyebutkan nang tertua Zainab. Wallahu a'lam. Cuma nang jelas Ruqayyah sudah kawin lawan Sayyidina Utsman ibnu Affan dan hijrah bersama Sayyidina Utsman. Adapun Zainab itu sudah kawin jua, cuma lakinya kada masuk Islam. Belum masuk Islam. Abil As kalau kada salah ngarannya lah. Nah, dan diminta izin lawan Rasulullah kada umpat hijrah karena laki belum masuk Islam. Dan memang waktu itu masih diizinkan aja lagi, artinya saikung aja nang penting masuk Islam kada apa-apa, belum diharamkan lagi bibinian kawin dengan orang nang belum berislam. Jadi nang jelas Siti Zainab masih tinggal di Makkah. Adapun Siti Ruqayyah sudah hijrah jua lawan Sayyidina Utsman. Jadi nang ngaran keluarga Nabi itu nang pertama tadi siapa? Siti Fatimah. Pada Siti Fatimah tahu nang pertama ya Ummu Kulsum ngarannya anak Nabi nang masih belum kawin lagi. Nah, lawan Siti Fatimah. Lawan siapa tadi seikungnya? Siti Saudah. Saudah ini siapa? Bini Nabi. Jadi Nabi sesudah wafat Siti Khadijah kurang lebih 3 tahun. Nah, sesudah wafat Siti Khadijah kurang lebih 3 tahun itu sendirian, jomblo. Bahasa wahini itu lah, jomblo. Duren, duda keren. Tetapi penuh dengan kesibukan luar biasa Nabi kita, penuh dengan kesakitan, perjuangan besar. Sampai Nabi kada tapikirakan lagi, kada tapikir, iya nang Nabi kita ke Taif, macam-macam itu Nabi kita berdakwah, mendatangi kabilah-kabilah, nang memang walaupun selalu ditolak. Nah, itulah yang terjadi selama 3 tahun. Nah, lalu sesudah 3 tahun, itu datang seorang perempuan, ngarannya Khaulah binti Hakim. Khaulah binti Hakim itu kalau kita mengingat sejarahnya, itu nang pertama, perempuan inilah nang mamandiri Nabi diutus oleh Siti Khadijah untuk melamar Rasulullah. Jadi ini nang ikam handaklah kawin, ya kaya itu. Handak aja Nabi, tapi aku kada berduit. Nah, misalnya kisah kaya itu tah. Nang lalu terjadilah perkawinan dengan Siti Khadijah sekitar berapa puluh tahun nang, 10 tahun nang lalu lebih sudah kaya itu. Nah, inilah tiba-tiba Khaulah ini datang pulang lawan Nabi. Orang baiman jua sudah ini, termasuk orang-orang nang awal-awal baiman, bibinian nang awal baiman. Siapa tadi? Khaulah binti Hakim. Bini daripada Utsman bin Maz'un. Itu salah seorang sahabat jua nang terkenal jua. Lalu betakun Khaulah ini, apa pian 3 tahun sudah nah menyendiri, kada ada tapikir kah handak kawin pulang. Nah, jadi ini bagus nih lah satu pelajaran jua pulang tuh. Artinya pina orang saurangan aja ya didadangani. Ada kah jar Nabi ikam baisian calon? Ada. Pian handak nang bujang ada, handak nang balu ada. Nah, jadi kada nang sakadar mamandiri aja. Kada nang sakadar manakuni, cuma sudah ada. Artinya amunnya hakun ini berarti apa sudah ada calon-calon. Jadi bagus saja tadi manjuduh-juduhakan tuh bagus. Nah, satu pelajaran adalah. Tetapi bertanggung jawab makalahan, jangan asal juduh-juduhakan aja. Kena amunnya kita babarang aja mamilih, kena banyak kada baik, kena urang kaciwa, saurang tuh ditiwas urang. Jadi Khaulah ini memang nang pertama, Nabi kada betah tasalah dalam artian kada mungkin akan mengecewakan bibinian. Menjodohakan kena lawan siapapun Nabi karena Nabi orang terbaik lah. Cuma tinggal nang bibiniannya ni aja dipilih nang anggaran jangan sampai mengecewakan Rasulullah, kaya itu aja lagi dipilih tuh, dan itulah nang tadi ada dua orang kandidat. Seandainya Nabi handak nang bujang, aku ada nang terbaik lah daripada nang bujang. Nah, seandainya nang balukun, aku ada jua. Nah, calon gitu. Lalu siapa mun nang bujang, jar Nabi? Kalau nang bujang adalah perempuan terbaik, anak daripada laki-laki terbaik nang paling pian katujui, yaitu anak daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ngarannya Aisyah. Tapi inya masih halus lagi. Kalau nang balupang, jar Nabi, nah, ngarannya Saudah binti Zum'ah. Inya beberapa bulan nang lalu hanyar aja meninggal nang laki, balu. Dan kaduduanya ini orang nang termasuk orang-orang nang masuk Islam di awal-awal. Nah, Sakran bin Amir, kalau kada salah, lah mana Sakran ngaran nang laki tu meninggal. Termasuk orang-orang nang pertama masuk Islam, kemudian kedua-duanya ini hijrah ke Habasyah. Dan kemudian ketika mendengar berita, walaupun belum positif lagi beritanya bahwa tokoh-tokoh Quraisy masuk Islam ketika mereka sujud bersama Nabi, dan lalu walaupun ternyata mereka berita itu kada benar, tetapi mereka tetap bulikan. Nah, di antara penyebabnya karena berataan itu jadi mendengar itu langsung bulikan, kada perlu mencek dan recheck lagi. Karena sebenarnya sahabat-sahabat nang di Habasyah itu walaupun bebas mengerjakan agama, tetapi mereka itu nang utamanya rindu lawan Rasulullah. Kada tapi kawa jua tapisah lawan Rasulullah. Jadi bila ada alasan bulik, handak banar bulik. Nah, itulah tadi nang kanapa maka bulikan, perjalanan panjang. Perjalanan panjang luar biasa itu mulai di Habasyah itu karena harus menyeberang Laut Merah menuju Jeddah. Dari Jeddah ka Makkah itu berjalan batis. Bayangakan aja wayah ini amun kita berjalan berapa, 60 pal kawin itulah mulai Jeddah ka Makkah tuh 60 pal berjalan. Sakit aja kira-kira tumit dah. Kada terbiasa. Nah. Dan belum lagi masuk ke Makkah itu kada gampang pulang. Disakiti oleh orang Quraisy. Kada gampang karena nang berkuasa orang kafir. An kaya itulah Siti Saudah lawan nang laki ini, apalagi ini sudah tuha, sudah mulai tuha lah, sudah 40 50 sudah umur. Itu datang ke Makkah itu nang laki itu gagaringan aja lagi, garing aja lagi, dan kada lawas sesudah itu meninggal. Dan baisian beberapa orang anak, walaupun riwayat macam-macam kaya itu lah. Cuma di antara ulama itu nang pina kuat itu menyebutkan lima orang anak halus-halus. Jadi orangnya sudah tuha, anak lima, 40-an lebih sudah umur atau isian anak lima. Itu berapa anak? Lima. Lalu ujar Nabi lawan Siti Khaulah tadi, datangiakan kaduanya. Nah, kaya itu aja langsung. Kan menakuni tadi handak nang bujang, handak nang balu. Takuniakan kaduanya. Siapa nang hakun? Jadi lalu Khaulah ini pertama datang ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Mengisahkan artinya Nabi handak kawin kita. Alhasil diterima oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Suka banar Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kawan saurang. Kemudian sesudah itu turun dari rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq mendatangi rumah Siti Saudah. Nah, lalu Siti Saudah ini nama sudah dipandiri, napa suka banar jua Siti Saudah. Di waktu garing, di waktu garing, nang laki, Sakran, Siti Saudah itu sambil maharagu laki garing, itu bapandir lawan lakinya. Ulun ja malam tadi tamimpi Rasulullah datang ke rumah kita, ulun lagi barabah. Barabah lawan pian kaitu nah, maka Nabi datang, maka dijajak Nabi gulu ulun. Nabi tuh maka menjajak, merasa batis Nabi di gulu. Ujar Sakran, amun mimpi ikam ni bujur, berarti aku cagar mati. Dan ikam kena kawin lawan Nabi. Sakalinya tuh. Nah, ini kalau kita mimpi dijajak sapi kan. Cuma imbah itu kada ingat lagi itu kisah, masih laki masih hidup tadi tuh. Kan beberapa bulan kemudian meninggal, imbah itu kan beberapa bulan kemudian pulang kan ganap idah dulu nanya tuh. Bahkan kada ingat lagi kisah-kisah itu tadi tuh. Sudahlah biar aku nang laki model dianggap mimpi kambang tidur saja tuh. Tetapi beberapa waktu kemudian, tamimpi bulan itu gugur ke pangkuan. Nah, ini nang anu pulang. Sekalinya tamimpi ini tadi datang Khaulah. Nah, jadi itu ada isyarat-isyarat jua lah bila orang handak kawin tuh. Ini kalau aja tamimpi bulan tadi. Aku tamimpi datang bulan jua aja, tapi lain datang bulannya, ini pulang lain. Ini bulan nang bujur, nang di langit, dah, turun. Tentang itu haid maksudnya lah. Bini Nabi Safiyah nang anak daripada binti Huyai nang kisah tadahulu. Itu kaya itu aja tuh, tamimpi bulan gugur ka pangkuan. Nah, lalu menerima. Cuma jar masalahnya abah lagi nih. Katuju kah abah, akur kah kada kah, abahku balum masuk Islam, ujar Siti Saudah. Nah, dan nang abah tuha sudah, cuma masih hidup. Jadi Siti Saudahnya aja sudah tuha kaya itu. Nah, abah masih hidup. Siapa ngaran abah? Zum'ah tadi. Saudah binti Zum'ah. Zum'ah itu lalakian. Tuha sudah orang. Ayo ujar Khaulah, sini pulang nah, pokoknya kita coba-coba lah dahulu. Lalu didatangilah Zum'ah ini tadi oleh Khaulah. Nah, lalu mengisahkan, ini anak pian ada nang handak. Nah, Saudah inya sudah kamatian laki dan inya baisian anak halus-halus dan ada nang handak, urangnya mulia. Ngarannya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Nah, ini sambil takutan nih, hakun kada. Makanya jelas sudah Nabi kita dimusuhi oleh orang Makkah dan ini termasuk orang kafir. Nah, tetapi kaya itu tuh lah kata-kata Zum'ah, kuf'un karim. Kaya itu kata-kata mendangar ngaran Nabi tuh, kuf'un karim tuh artinya ini papadanan kata kita orang yang sangat pantas untuk diulah jadi minantu, pantas banar diulah laki, orang yang sangat mulia. Itu artinya, walau orang kafir itu mamusuhi lawan Nabi, tetapi mengakui kebesaran kemuliaan Rasulullah. Karena permasalahannya apa? Permasalahannya karena Nabi datang membawa agama Islam, itu aja. Jakanya Nabi itu kada membawa agama Islam, dimuliakan orang barataan oleh orang Mekah. Kenapa maka baya membawa agama Islam ini maka dimusuhi? Karena agama Islam ini napa ngarannya, memadahakan sasat, memadahakan salah agama nang mereka peluk tadahulu. Nah, jadi di sinilah jua satu pelajaran jua. Ketika orang merasa ini agamaku, agamaku ini agamaku, dan agama abahku, agama kaiku, agama datuku, lalu ada nang memadahakan ini salah, maka orang itu musuhku. Di situ permasalahannya di mana salahnya? Salahnya kita itu kepada ampunku-nya itu, nah, agamaku, agama abahku, agama kaiku, agama datuku, bila ada nang menyalahkan, awas. Padahal bukan kaya itu seharusnya, bukan masalah ampunku, kada. Tetapi kita mencari kebenaran aja, amunnya biar ampun kita saumuran, amun salah lapas. Iya, iya. Makanya ini jadi pelajaran jua lawan kita. Kita jangan pernah, perbedaan karena orang Islam nang bujur lawan orang-orang non-Islam. Perbedaannya kaya itu, ini agamaku, agama kaiku, abahku, agama kaiku dan seterusnya, agama kami saumuran. Kita jangan pernah memandang Islam kaya itu. Tetapi Islam itu kita pandang ini agama milik Allah. Bukan agama kita, kada, tetapi agamanya Allah. Jadi walau kita nih berjuang membela agama Islam, tetapi ketika, kenapa maka kita mempertahankan ini agamaku, lalu itu agama orang, sama aja lawan orang kafir, orang misal terjadi perbedaan tuh, ini agamaku jar nang, ya ini agamaku, masing-masing karena akunya, dan tetapi kada, ini jakanya nang mana-mana kabilanya ampun Allah itu nang kita bela, bukan karena ini agama kita. Bukan karena kebetulan memang agama abah kita, kai kita. Seandainya kai kita, abah kita kada memeluk agama Islam, tetap kita membela Islam bukan karena agama abah kai kita, tetapi ini milik Allah. Makanya liyakunad dinu lillah. Ad-dinu lillah, agama itu milik Allah. Di sini nang penting kena kita ingatakan tadi sabuting pelajarannya tadi, karena apa? Karena ini agamanya Allah. Kita ditugasakan untuk membela agama Allah. Walhasil tadi abahnya Siti Saudah tadi menerima. Maka disuruh kiau Nabi, dikiau Siti Saudah, lalu dihadapakan, lalu dikawinakan. Nah, di dalam satu riwayat, itu Nabi kita rata-rata kebanyakan bini Nabi termasuk Siti Saudah, itu Nabi memberikan mahar sebanyak 400 dirham, 400 keping uang perak. Nah, maka inilah nang dibawa Nabi ke rumah Nabi. Jadi Siti Saudah itu badiam di rumah Nabi di akhir-akhir sebelum Nabi kita hijrah. Jadi di Makkah. Nah, takumpul lawan dua orang anak Nabi. Jadi menggantiakan fungsi Siti Khadijah maharagu anak Nabi, sementara sidin pun baisian anak jua. Jadi dia, makanya di antara perbedaan nang dirasakan oleh Nabi dengan kehidupan rumah tangga terdahulu lawan Siti Khadijah, itu perhatian Siti Saudah itu kada 100%, kada sebanyak Siti Khadijah. Jadi mungkin Siti Khadijah itu kita sebut 100%, Siti Saudah cuma 50%. Kada terlalu banyak lawan Nabi itu. Lalu bahkan itu nang ditakuni Nabi itu, kenapa ikam artinya kada tapi parak banar lawan aku, kada sebagaimana Siti Khadijah dahulu. Nah, dijawab oleh Siti Saudah, ujar Siti Saudah, ulun ini ada baisian anak, wahai Rasulullah, ulun kada kawa, ulun kada handak anak-anak ulun ini kena taumpat memberat-beratakan lawan pian. Jaka bahasa kita kaya itu. Lalu tapaksa ulun bagi waktu ulun, saparu gasan pian, saparu ulun gasan maharagu anak-anak. Termasuk tapinya di dalam maharagu anak-anak itu anak-anak Nabi. Nah, dan itu dimaklumi oleh Rasulullah, ya, tuh, Nabi kada nang menuntut terlalu banyak jua tah. Adapun ketika bersama-sama Siti Khadijah itu model berdua terus bersama-sama maharagu anak-anak saurang, ada ini anak ulun, amun lawan pian jua, ulun kada handak mangangalihakan. Nah, itu bagusnya Siti Saudah. Nah, cuman ini ada pulang apa pelajaran di sini? Pelajarannya apa nang diambil nih, gasan bibinian khususnya nih. Pelajaran daripada Siti Saudah kaya itulah seharusnya bibinian itu bisa-bisa membagi waktu gasan anak, gasan laki. Nah, pelajarannya artinya amunnya ada laki dilayani tapi anak kada taurusi. Bajunya rigat, belicak-licak, pipinya bakain talu jeruk. Amun lawan laki dilayani banar macam-macam, itu berarti saparu aja hanyar. Itu anak diurus jua. Nah, ini ya tadi tugas kita, anak dibarasihi, anak dilajari, dididik macam-macam, dikisahakan kisah Nabi tadi, dilajari membaca Quran. Nah, tapi dari satu sisi, laki wajib jua pulang dilayani, bakti lawan laki. Nah, ini wanita ideal. Jangan anak jua bagus, rami anak, cuma laki kada dihirani, salah jua pulang. Jadi nang bagus tadi bisa-bisa membagi waktu kaduduanya. Inilah ibadah bibinian nang paling utama, maurusi laki, maurusi anak. Itu jihad ngaran. Nang setiap perbuatannya itu jadi ibadah nang luar biasa. Nah, jadi walau mungkin ibadahnya kurang, nang lain tuh kada kawa banyak kaya urang karena seorang bakhadam, tetapi dua tugas ini adalah tugas nang paling mulia. Dan makanya napa aja tadi menyuapi anak, itu jadi ibadah aja, manapasakan baju anak, manapasakan baju laki, bebersih rumah, basuh piring, macam-macam, itu seluruhnya ibadah. Nang larang harganya kena di akhirat hanyar tahu tuh untungnya sakalinya, pahalanya paling banyakan gitu. Kaduduanya harus diurus. Nah, ini tugas bibinian nang balum kawin. Siap-siap tadi tuh, oh, kaitu kah kena ibadah bibinian tah. Nang sudah ya, supaya diperhatiakan pulang di mana nang kurangnya. Ada nang kurang lawan laki tingkatakan, nang kurang lawan anak tingkatakan, nang kurang kaduanya. Pokoknya laki kada taurus, anak kada taurus. Aur karir. Sadang-sadang sudah wanita karir, mari pulang ke rumah. Suami menunggu, anak menunggu. Ya kaya itu tuh ada tuh, Ustaz anu tuh, Budi Ashari kan tuh, bekiauan. Karena terbengkalai, karena merusak generasi. An-nisa imadul bilad, ujar Nabi. Wanita itu adalah tiangnya negara. Idza saluhat, idza saluhat saluhal bilad. Al mar'ah itu. Al mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, wa idza fasadat fasadal bilad. Wanita itu adalah tiangnya negara, apabila bagus wanita, baguslah negara, apabila rusak, rusaklah negara. Karena nang ngaran negara itu kumpulan daripada rumah, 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 ngarannya kampung. Kumpulan daripada kampung, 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 ngarannya kecamatan. Tarusakan aja. Jadi bila nang rumah-rumah baik, berarti kampung baik. Bilanya kampung berataan baik, berarti kecamatan, kaya itulah. Nah, bermula dari rumah. Jadi kada usah kita handak, "Ah, ini menjadi napa bibinian wayahini karir," kada ta. Kada usah, rumah tu nah masing-masing dulu kita urusi. Jangan dibalik. Nang laki kena nang maurusi rumah, nang bini aur jadi mantri ini. Anak kacau. Nah, kaya apa tadi ukurannya? Apa sudah kenal anak-anak kita lawan Rasulullah? Apa sudah cinta lawan keluarga Rasulullah? Ya Allah, apanya sudah, napa tadi, bagus bacaan Al-Qur'annya? Apanya sudah bisa sambahyangnya? Perhatiakan kan? Ngan sunnah-sunnah Nabi secara sederhana tadi tuh dididik, anak-anak kita dibiasaakan. Siti Saudah. Nah, ini kisah Siti Saudah aja dulu nih lah. Siti Saudah itu kada menonjol, wanita biasa. Wanita biasa di bidang segala-galanya. Jadi napa kelebihan Siti Saudah? Kada ada kelebihan sebagai wanita biasa dengan segala kesederhanaan maksudnya tuh. Dari sisi kecantikan kada termasuk orang nang langka. Dari sisi keturunan bukan termasuk daripada orang nang mulia. Bahkan dari sisi kecerdasan bukan termasuk orang nang cerdas. Meriwayatkan hadis itu paling sedikit mungkin daripada bini-bini Nabi, kalau kada salah cuma lima hadis nang diriwayatkan. Jadi bukan orang alim, orang biasa aja, perempuan biasa. Makanya kenapa maka Nabi mengawini Siti Saudah itu, kalau di dalam istilah ulama itu jabran lil khatir, itu gasan menghibur hati orang nang ini nang sudah mempertahankan agama Islam sampai ke Habasyah tadi, lalu bulik, lalu disakiti. Satu-satunya orang bulik dari Habasyah ke Makkah itu nang kada dilindungi. Nya ada istilah jiwar itu, minta perlindungan kepada tokoh-tokoh supaya jangan disakiti masing-masing. Orang nang bulik dari Habasyah tuh dan mendatangi tokoh-tokoh, aku minta perlindungan, lalu dilindungi, hanyar kada diganggu orang. Masing-masing itu nang bulik dari Habasyah itu minta perlindungan kepada orang-orang tokoh-tokoh Quraisy walau kafir. Satu-satunya nang kamana-mana mencari perlindungan kada dapat, ya keluarga Sakran lawan istrinya Saudah ini, sehingga ini nang disakiti oleh orang kafir, diganggu. Nang sampai tadi garing, sampai meninggal. Nah, jadi penuh kesedihan ini, kematian laki, disakiti oleh orang Quraisy, anak halus-halus. Nah, lalu inilah nang dikawini oleh, dipilih untuk dikawini oleh Nabi. Nah, jadi penuh perjuangan tadi tuh. Umur sudah tuha. Pernah di antara kisah, cuma senang lawan Nabi itu, bapandir lawan Nabi itu memilih kisah itu nang ringan-ringan, nang anggaran Nabi. Kan Nabi berat kalau macam-macam permasalahan lah. Nah, jadi kalau bapandir lawan Nabi itu mencari pandiran itu, bahan pandiran itu nang ringan-ringan, jaka kita nang kada menambahi pikiran Nabi. Oh, bagus jua tuh pelajaran itu tuh, nang laki sudah sakit kepala, ini sekali pandir masalah, napa apa kah, pulang keluhan, keluhan aja lawan laki. Sakit kepala laki, aku sudah banyak masalah jar nang laki, bini bila datang hingga mengeluh, apa-apa kada mau tuntung. Jadi sering bila apa ngarannya, bila Siti Saudah bapandir tuh Nabi tertawa, kaya itu. Jadi menghibur kan, ini bagusnya. Ulun jua malam tadi nih di antara kisahnya lah. Nabi kada memperhatiakan, Nabi khusyuk sambahyang. Ulun malam tadi ja bangun melihat pian sambahyang, ulun sambahyang jua di balakang pian. Sekalinya ja pian lawas banar ruku. Sampai ulun ja, ulun picik hidung kalu-kalu anu ja, kalu-kalu pina kaluar darah. Kan kaya itu. Itu tatawa Nabi mendangar tuh, artinya inya lain ukuran Nabi. Walaupun mungkin tatuha Nabi sadikit umur kaya itu lah. Tetapi inya bibinian, talamah awak. Inya termasuk napa garang Siti Saudah tuh, amun handak membayangakan dari sisi gambaran, urangnya lamak. Nabi kalau melihat Siti Saudah bajalan itu lihum saurangan gitu tuh. Jalannya itu yatamayalu yamnan wa shimalan, itu baguyang ke kiri ke kanan. Nah, jalannya itu. Nah. Lamaknya banyak banar labihan. Kada tahu pang jaka batimbang parak sapikul kalau kira-kira tuh. Kaya itu kada, jadi bukan urang nang cantik, bukan nang ideal, kada tahan, cuma sisi utamanya cinta lawan Rasulullah dan berusaha dengan segala kemampuan untuk berbakti kepada Rasulullah. Dan inilah nang kisah tadi dijemput oleh Zaid bin Harithah, Saudah radhiyallahu anha. Nah, lalu sampai ke Madinah. Nah, itu Siti Aisyah pun datang ke Madinah, dan di pada awal-awal bulan itulah, artinya beberapa bulan di dalam kedatangan itulah, Siti Aisyah itu sudah berumur 9 tahun dan sudah haid. Jadi makanya haid itu sekurang-kurang haid adalah 9 tahun. Dan Siti Aisyah termasuk bibinian nang subur, pertumbuhannya cepat secara fisik dan secara mental, secara akal. Jadi Siti Aisyah itu memang manusia nang bibinian nang diistimewaakan oleh Allah. Jadi jangan kita sakadar tapandang umur 9 tahun, 9 tahun Siti Aisyah lain lawan 9 tahun kakanakan kita wayah ini, kaitu aja tuh. Jadi pertama secara fisik memang sudah ganal kaitu, subur. Nah, secara akal, secara mental itu pulang diberi Allah Ta'ala lebih cepat dewasa. Dan di sini balain banar lawan Siti Saudah itu kebalikannya kaitu kan. Jadi ini anum, urangnya sehat, kemudian cerdas, dan lain-lain, takumpulan lah di dalam kecantikannya luar biasa, Siti Aisyah pulang tuh takumpul. Kan cuma Nabi, jadi lalu dikumpulakan Siti Aisyah itu dibawa oleh Nabi ke rumah Nabi, sarumah lah lawan Siti Saudah. Dan Siti Saudah ini kadada nang ngaran cemburu tuh, kadada lawan Siti Aisyah. Bahkan Siti Aisyah itu model kaya anak, dilajari Siti Saudah lah nang mendidik Siti Aisyah kaya apa seharusnya menjadi bininya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ini pambini masih, nang ini sudah 50 tahun lebih, nang ini hanyar 9 tahun, kaya cucu kalo modelnya lah. Nah, ini dilajari, ini nang dibimbing kaya apa tugas seorang istri. Nang dibimbing lah oleh Siti Saudah. Makanya ya boleh dipadahan satu-satunya tuh bibinian nang paling, bini Nabi nang paling dihormati, disayangi oleh Siti Aisyah adalah Siti Saudah. Adapun lawan nang lain tuh ada nang sudah cemburu-cemburu tuh adalah biasa bibinian bemadu ya kalo lah, merasa aja kalo pian. Tapi kalau lawan Siti Saudah kadada, karena memang Siti Saudah kaya itulah, jadi kadada urusan marabut, barabut, barabut itu kadada. Nang ada tadi bahadam aja lawan Rasul. Bahkan kena di sesudah tutuhannya kada lawas, imbah itu sidin bapadah, "Wahai Rasulullah, ulun kada parlu lagi digiliri. Nang penting ulun minta sabuting aja, jangan sampai ulun ditalak. Giliran ulun, ulun bariakan lawan Siti Aisyah." Jadi satu-satunya nang dua malam giliran itu Siti Aisyah. Nang lain samalaman, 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 bilanya di rumah Siti Aisyah dua malam, karena samalamannya itu hadiah daripada Siti Saudah. Ulun kada handak ditalak, ulun handak sampai ka mati menjadi bini pian, karena ulun handak kena dibangkitkan di padang mahsyar itu sebagai bini pian sampai di akhirat. Itu permintaan Siti Saudah. Itu ketika sidin sudah ampih haid, kada kawa lagi mah, kada, bahkan ulun ini kada ada lagi kapingin apa nang dikahandaki bibinian, maksudnya ya itu tadi tuh kada kapingin lagi urusan itu. Jadi kalau tinggal gawian itu bahadam lawan Rasulullah, kemudian beribadat kepada Allah, kadada lagi urusan kawin, kadada lagi. Itu kisah Siti Saudah sampai meninggalnya. Dan bahkan ketika meninggal Rasulullah itu gawian beribadat aja lagi, kada tahu urusan dunia lagi. Wafat Siti Saudah itu ketika di akhir daripada khilafah Sayyidina Umar ibn Khattab. Jadi masih di zaman Sayyidina Abu Bakar, 2 tahun sesudah Nabi wafat masih hidup. Nah, cuma gawian apa tadi? Ibadat aja. Kemudian di zaman Sayyidina Umar itu masih hidup, di akhir beberapa bulan sebelum wafat Sayyidina Umar, itu wafat Siti Saudah, dikuburkan di Baqi. Nah, lalu bini Nabi pada saat itu dua bakumpul tadi, lalu dibimbing. Walaupun kena akhirnya ketika makin banyak bini-bini Nabi, sesudah itu kena bertambah-bertambah aja bini Nabi, lalu diulahakan Nabi lah rumah sabuah saurang. Nah, tamasuk Siti Saudah itu diulahakan Nabi rumah saurang. Nah, kena ada itu Siti Hafsah kawin, ulahakan Nabi rumah. Kaitulah Siti Zainab, kemudian ada Siti Sofiyah dan lain-lain. Itu diulahakan oleh Nabi rumah masing-masing. Kemudian daripada keluarga Sayyidina Abu Bakar tadi, selain daripada Siti Aisyah, itu nang datang jua yaitu Siti Asma. Jadi badua baading ini Siti Asma. Nah, sudah ada kisah Siti Asma ini termasuk nang maatari makanan Nabi ke Jabal Sur. Jabal Sur. Waktu Nabi kita bersembunyi di Jabal Sur lawan Sayyidina Abu Bakar, itu Siti Asma nang disebut Zatun Nitaqain, karena itu baju, apa ngarannya, salindang, salimut itu dirabit dua, sabuting gasan membawa makanan disimpan. Dalam pada waktu itu keadaan Siti Asma itu hamil. Nah, batianan Siti Asma. Lakinya Siti Asma siapa ngarannya? Zubair Ibnul Awam. Jadi nang abah Al-Awam. Mamanya pang? Mamanya Zubair, Siti Safiyah binti Abdul Muttalib. Mamarina oleh Nabi. Jadi Siti Safiyah kawin lawan Al-Awam, melahirkan Zubair. Zubair ibn Awam. Zubair, Awamnya itu sendiri meninggal itu di perang nang di zaman jahiliyah, nang Nabi kita umpat membantu. Nah, lalu Zubair, anak Siti Safiyah ini, kawin lawan Siti Asma, anak Sayyidina Abu Bakar. Lalu hamil, pada waktu hamil itulah sudah Nabi kita hijrah dan diambili, dijemput itu lawan Siti Aisyah jua daripada keluarga Sayyidina Abu Bakar, dibawa ke Madinah. Beberapa hari sesudah di Madinah, lahir anak. Dan anaknya ini termasuk jadi berita besar, kelahiran anak Siti Asma. Karena itu sekitar peristiwa ini, kisah ini, kelahiran anak daripada Siti Asma, nang kaina dingarani oleh Nabi Abdullah, lalu disebut Abdullah ibnu Zubair ibnu Awam. Itu kurang lebih 4 bulan sesudah hijrahnya Rasulullah. Jadi kelahiran Abdullah ibnu Zubair ibnu Awam itu 4 bulan sesudah Rasulullah hijrah. Nah, di masa 4 bulan ini, itu setiap bayi nang lahir daripada orang Islam, baik dari Muhajirin ataupun dari Ansar, itu saban ikungan hingga mati lagi halus, ada nang kaguguran, ada nang babaya lahir mati. Saban kalian selama 4 bulan itu banyak, beberapa kali ada lahir barataan mati. Dan ini lalu menimbulakan kesenangan daripada orang Yahudi. Lalu orang Yahudi suka. Lalu bahkan mereka nang ngaran Yahudi tadinya pangaramput, sakahandaknya maada-ada. Ujarnya, tahulah jadi mati tarus orang Islam, anak-anaknya, karena kami sihir. Itu berita nang tersebar tuh. Jadi lalu tersebarlah itu bahkan sampai di kalangan orang Islam, artinya karena orang Islam karena sihir Yahudi. Sehingga kadada lagi anak-anaknya bibinian lalakian mesti mati. Sampai kena orang Islam cagarnya habis karena kada bertambah lagi, kada mau beranak lagi karena sihir orang Yahudi. Dan ini maulah sedih orang Islam. Nah, sampai kedatangan Siti Asma, beberapa hari sesudah datang, lahir anak laki-laki dan hidup. Nah, dan ini membantah tadi pernyataan orang Yahudi bahwa orang Islam disihir kada mungkin bisian anak, seandainya bisian anak mati anaknya. Dan ternyata Abdullah ini hidup, makanya gembira barataan orang Islam bahwa pernyataan Yahudi tadi dusta. Maka diarak Abdullah ini nang hanyar lahir ini kuliling Madinah sambil bertakbir, di antaranya untuk memberi kabar gembira kepada orang Islam dan sekaligus untuk mahinaakan orang Yahudi bahwa kada bujur perkataan Yahudi tadi. Yahudi terpaksa berdiam, kada kawa komentar napa-apa lagi. Kuliling Madinah sambil bertakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Barataan gembira dengan kelahiran Abdullah ibnu Zubair ibnu Al-Awwam. Dan sejak saat itu tadi beberapa orang kemudian lahir jua anak-anak orang Islam dan hidup pulang. Jadi itu tadi gosip banar aja ngarannya. Kadada kisah karena sihir, karena sihir tadi itu karamputnya orang Yahudi. Sahabat, anak-anak sahabat lah, sahabat nang anak daripada sahabat. Itu banyak nang bangaran Abdullah. Nah, jadi Nabi katuju mangarani manusia nih, ya, anak-anak orang Islam itu dingarani Nabi Abdullah. Itu Nabi paling katuju, atau kadang-kadang Abdurrahman, antara dua macam itu aja Nabi paling banyak mangarani. Jadi di antara anak-anak sahabat itu karena nang jadi sahabat jua. Nah, itu banyak bangaran Abdullah. Di antaranya Abdullah ibnu Zubair. Kemudian anak Sayyidina Abu Bakar ada jua Abdullah ibnu Abi Bakar. Anak Sayyidina Umar ada lalakian jua dingarani Abdullah ibnu Umar. Anak Sayyidina Amr ibnul As itu dingarani Abdullah ibnu Amr. Nah, itulah banyak tuh. Sehingga kena terkenal dan ini jadi ulama-ulama besar barataan. Jadi ada istilah lah ubadalah. Ubadalah. Maksudnya ubadalah itu adalah sahabat, anak sahabat nang bangaran Abdullah. Jadi salah satu daripada ubadalah itu adalah Abdullah ibnu Zubair. Abdullah ibnu Zubair ini kena terbunuh itu di Mekah ketika sidin jadi khalifah di Mekah. Nah, lalu terjadi peperangan antara sidin lawan bubuhan tantara Bani Umayyah, dibunuh oleh Al-Hajjaj, gubernur Madinah. Di antara peristiwa pulang di awal-awal, artinya di bulan-bulan nang itu tadi dong, di tahun pertama Hijriah, itu disyariatkan azan. Jadi asalnya belum ada azan. Jadi pamulaan azan itu di bulan-bulan pertama tadi kedatangan Nabi ke Madinah. Itu ngarannya masyru'iyatul azan. Itu bermula ketika orang Islam tapandir, ngalih kita nih mengetahui waktu sambahyang kaya apa yo, supaya bakumpulan. Jadi bahkan ada nang talambat datang berjamaah itu, ada nang kalakasan datang, bunyi jam kadada pang. Maka disuruh sambahyang berjamaah. Nah, lalu masing-masing ada usulan gitu, jaka ini, jadi lalu kena ada nang membantah, tapi ya misalnya ada nang handak kita baluncing aja. Nah, tapi luncing itu aja buhan Nasrani kalo, ada saikung kita pakai tarumpet aja. Tarumpet orang Yahudi kalo, jar saikung pulang. Ada nang kita baulah api aja, api unggun aja, jadi orang dilikit anu timbunan, jadi kan kasihan nang buta nih kada melihat. Makanya ada tarus anunya nah. Walhasil kada tercapai kaya itu. Nah, lalu pada malam itu seorang sahabat ngarannya Abdullah ibnu Zaid ibnu Sa'labah. Abdullah bin Zaid bin Sa'labah tamimpi melihat orang bajual tarumpet. Maksud tarumpet itu model kaya tanduk, kaya tanduk sapi, ganal, beluang. Itu tiup tut, kaya itu ditiup. Ada orang bajual tarumpet, naqur ngarannya kalau bahasa Arab. Lalu melihat orang bajual itu, lalu dikiau, aku nukaran ja, gasan apa jar orang tadi, aku ja anu, gasan kena memberitahu orang Islam bahwa waktu sambahyang sudah masuk. Jadi nyaman kena kutiup. Jadinya tabawa-bawa mantuk siang tadi kaganangan anu bapandiran tadi ta. Ada mana orang bajual itu tadi. Ujar urang, amun gak, ujar nang parasa di dalam mimpi tadi tah, oleh nang bajual ini, amun ikam handak mangiau urang Islam sambahyang, memberitahu masuk waktu, kada usah pakai ini. Kaya apa aja? Coba ikam kena anu, bakuriak aja, nyaring-nyaring, baca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kaya itu saterusnya tah. Kaya itu aja, nang dilajari bacaan pang. Lalu tabangun, tabangun parak subuh, balum subuh lagi tabangun. Langsung datang ke rumah Nabi, lalu mangatuk Nabi, Nabi bangun jua. Lalu bakisah, ulun wahai Rasulullah tamimpi kaya ini. Ujar Nabi, itu mimpi nang baik, mimpi nang baik. Lalu dipadahakan bacaannya tadi. Datangi Bilal, ujar Nabi. Nah, datangi Bilal, lajari Bilal bacaannya. Karena bukan ikam kena nang pang, suruh Bilal nang pang. Karena Bilal itu suaranya lebih baik dan lebih nyaring daripada ikam. Nah, jadi walau ini nang tamimpi, tetapi disuruh Nabi malajari lawan Bilal. Alasan Nabi kenapa? Karena Bilal suaranya lebih nyaring dan lebih baik. Nah, lebih menarik perhatian. Nah, itu pelajaran jua pulang. Nang tabaik suara pang. Nang kada baik manyahut bagimit. Amunnya ada. Cuma bahanu nang baik suara kada ka masigit, nang ngalih banar nah. Nah, jadi ini aturannya diatur-atur aja pulang tadi tah. Kaya apa panitianya, langgar nang tuha-tuha di kampung nih, supaya di langgar ada tukang pang beberapa orang. Dilajari, tapi nyata dilajari cara pang tadi. Nah, lalu disuruh supaya ini memberitahu, supaya sakampungan tahu masuk waktu dan datangan sambahyang berjamaah. Allimha Bilalan fa innahu anda minka sauta, itu hadisnya. Ajarkan kalimat-kalimat itu kepada Bilal karena Bilal itu lebih merdu suaranya daripada engkau. Nah, maka dikiaulah Bilal, dilajari. Nah, dan sampai waktu disuruh Nabi naik ke atas masjid. Naik ke atas masjid, naik Bilal. Lalu pang, pamulaan pang subuh. Asalnya ujar sakali-sakali aja kaya kamat lah. Nah, kada nang dua kali, kaina beberapa waktu hanyar nang kaya kita wahini jadi sakali asal pamulaan azan tu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nah, pamulaan kaya itu aja. Tapi kada kaya itu pang lagunya, suaranya. Baik, ya. Ini contoh nang kada baik, ya. Suara Bilal lain. Mendangar barataan urang Madinah mendangar. Mau jua Madinah bahari lain lawan Madinah wahini. Madinah bahari halus aja. Ujar ulama lah, Madinah bahari nang ngaran di zaman Nabi dan sahabat itu barataan itu tabuat di dalam masjid Madinah wayahini. Jadi nang ngaran Madinah bahari itu nang mana? Barataan tabuat di dalam masjid Madinah wayahini. Jadi amun kita mangulilingi masjid Madinah itu limpat sudah pada Madinah nang bahari pada Nabi. Apalagi di halamannya. Di halamannya tu sudah di luar Madinah bahari tu, di halaman masjid Madinah wayahini tu di luar Madinah nang bahari. Itu nang kisah Sayyidina Malik bin Anas itu bilanya bakamih aja tah, apalagi bahira itu kada mau di Madinah, padahal urang Madinah musti kaluar kota Madinah karena menghormati Rasulullah. Sabujurannya artinya itu bila kita sambahyang di hammam-hammam nang ada di luar masjid itu sudah di luar Madinah bahari. Amun saurang handak ka Kuba situ sawat takamih di jalan. Karena Madinah bahari ya nang berada di dalam lingkungan masjid itu. Dan cuma urang bahari kada apa-apa tadi di higa rumah bah. Cuma karena Imam Malik bin Anas itu salalu adab sidin menghormati Rasulullah, kaya itu sidin bilanya bakamih aja tuh kaluar daripada Madinah. Jadi sebelum handak banar sudah sidin tulak, apalagi handak bahira kaluar. Anu, ditakuni kanapa maka pian itu, aku menghormati di dalam tanahnya sini nah ada jasad Rasulullah. Mandangar Bilal bang tadi napa? Itu nang partama-tama datang itu Sayyidina Umar ibnul Khattab sambil tapih masih balum bujur lagi, tapair aja tapih lagi. Wahai Rasulullah, jar, ulun mandangar, ulun dilajari urang di dalam mimpi, ulun tamimpi bacaannya persis nang kaya dibaca Bilal. Ya, ujar Nabi, itu memang mimpi nang bagus saja dan ini salajur lah, karena memang Nabi diberitahu jua sudah oleh malaikat Jibril bahwa inilah dari Allah sabujurannya syariat azan. Jadi sabuting gitu. Kemudian jua di antara awal-awal itu tadi peristiwanya adalah disampurnakan apa ya? Disampurnakan sambahyang. Nah, maksudnya disampurnakan sambahyang, mulai pamulaan turun apa ngarannya perintah sambahyang ketika Isra Mi'raj Nabi kita sampai ke Madinah, itu nang ngaran sambahyang lima waktu itu setiap kalinya dua rakaat. Saban waktu nang bila sambahyang, arti sambahyang itu dua rakaat. Subuh dua rakaat, zuhur dua rakaat, asar kaya itulah jua. Nah, lalu mulai berubahnya itu di awal-awal di bulan-bulan nang awal ini nang sesudah azan itu datang perintah untuk ditambah sambahyang. Nah, lalu ada beberapa waktu nang berubah. Pertama zuhur mantuk dua jadi ampat. Kemudian asar mantuk dua jadi ampat jua. Maghrib asalnya dua jadi tiga. Isya asalnya dua jadi ampat. Kemudian subuh satu-satunya nang tatap dua, kada bertambah. Nah, jadi kaya itulah. Nah, makanya sambahyang itu apabilanya zuhur, asar, maghrib, isya itu bila dua rakaat tahiyat, dahulunya bila tuntung tahiyat itu langsung salam. Nah, jadi ada tahiyat awal ini untuk mengingat tahiyat nang di zaman Nabi, yaitu itu tahiyat itu bagian daripada sambahyang nang pertama. Cuma bedanya nang pamulaan itu imbahnya tahiyat itu salam. Sekarang batahiyat jangan salam lagi, tapi berdiri pulang manambahi. Nah, tatambahannya ini nang datang kemudian. Makanya setiap berdiri sesudah tahiyat itu bertakbir pulang kaya takbiratul ihram. Ya kalau lah, adapun nang lain kan kada, rakaat nang lain mantuk sujud kedua di rakaat pertama berdiri kita Allahu Akbar, langsung aja tangan ke sini. Tapi ketika mantuk tahiyat Allahu Akbar, sunat pulang baangkat karena itu seakan-akan kaya takbiratul ihram nang kedua kalinya tatambahan, cuma disatuakan di dalam sakali sambahyang. Dan kada pakai surah lagi. Tatambahan rakaat ketiga kada pakai surah, rakaat keempat kada pakai surah, rakaat satu kedua aja karena ini memang asli Fatihah tambah surah. Nah, itu pelajaran-pelajarannya. Kecuali sambahyang Jumat itu dikembaliakan ke asal dua rakaat pulang. Kada ditambahi jadi ampat kaya zuhur karena diganti dengan ada khutbah. Kemudian lagi ada tambahan peristiwa lagi. Sebagaimana laki-laki itu sudah mengambil baiat kepada Rasulullah, ada disebut baiat Aqabah pertama, ada baiat Aqabah kedua sewaktu di Makkah. Bibinian pun datang kepada Rasulullah. Kami, wahai Rasulullah, handak berbaiat jua. Nah, napa baiat itu? Baiat itu sebenarnya berjanji setia kepada Rasulullah. Jadi lalu ada nang disebut itu baiatun nisa, ngarannya baiat para perempuan. Nah, lalu datangan bibinian, bakumpulan sabarataan bibinian lalu berbaiat kepada Rasulullah. Berbaiat tadi berjanji. Nah, lalu di dalam Quran itu dikisahkan nang yubayi'naka, alla yusyrikna billah, mereka tidak akan menyekutukan Allah, tidak akan berzina, tidak akan mencuri, dan lain-lain. Nah, tetapi ujar tah, waktu baiat itu kada basalaman, itu perbedaan lawan lalakian. Kalau baiat lalakian itu barataan basalaman lawan Nabi, tetapi untuk bibinian kada parlu basalaman. Jadi di sini pun lawan ulun kada usah bibinian basalaman. Walaupun bukan babaiat pang. Jadi maaf kalau ada nang manyurung tangan, kalau ulun kada manyalami, kada usah. Kecuali kakanakan, jalan kaya kakanakan. Kakanakan gin nang bujur-bujur kakanakan, nang kakanakan bamula ampih kakanakan kada usah jua. Ya walaupun ujar guru fikih luas, cuma bagi ulun selama kada terlalu penting lagi kaya itu kada usah. Nang kada muhrim nih kita basalaman kaya itu tuh lah. Kakanakan gin dibatasi jua, bila sudah di atas 7 tahun itu mumayyiz ngarannya tuh kada usah jua. Jadi nang ya nang 4-5 tahun ayolah kaya itu kurang lebih aja, mun sudah 7 tahun, 8 tahun, 9 lebih ya kada usah jua kaya itu. Kada apa-apa, cukup aja sudah kita bakumpul, duduk samajlis, mamandang kaya itu cukup aja sudah. Kada usah kita basalaman tarus tadi bibinian lalakian, Nabi kada manggawi kaya itu. Walaupun kena ada boleh jadi itulah ngaran mazhab luas kaya itu dalam rangka penting kaya musafahah misalnya tuh ada bataklid dulu kepada imam nang maharusakan dalam rangka kepentingan, itu boleh jadi ada jalannya kan. Cuma bagi ulun sendiri kada ada perintah lah lagi untuk nang kaya itu. Di antara jua itulah peristiwa, nah, masih ada lagi waktu sedikit. Di antara peristiwa nang besar terjadi, yaitu imbah sudah hijrah ini, para muhajirin itu garing hampir barataan ketika sudah di Madinah. Nah, karena penyakit panas, humma ngarannya kalau bahasa kita, panas, meriap dingin. Dan ini barataan. Artinya sebahagian besar lah kaya itulah. Bahkan ada nang kaina waras saikung, saikung pulang di rumahnya. Jadi bilang hampir-hampir kadada nang kada marasai karena panas itu tadi tuh, dan itu panasnya tuh luar biasa. Satu-satunya nang kada kana Rasulullah. Rasulullah ya nang tahan, kada kana penyakit panas itu tadi. Di antaranya Siti Aisyah radhiyallahu anha bakisah. Nang pertama di rumah sidin pamulaan karena abah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Garing kada kawa babuat napa-apa lagi. Imbah itu pulang nang badiam di rumah sidin itu Sayyidina Bilal. Ya, Bilal ini kan dimerdekaakan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi itu ngarannya maula. Maula itulah adalah orang nang dimerdekaakan, itu maula biasanya bakadam lawan nang memerdekaakan walau bukan sebagai budak. Jadi Bilal badiam di rumah Sayyidina Abu Bakar. Ternyata Bilal garing jua. Kemudian ada lagi budak nang dimerdekaakan jua oleh Sayyidina Abu Bakar, ada nang mairingi ka anu samalam, ka apa ngarannya, ka Jabal Tur, ada kalo lah nang supaya lawan kambing ja mambuangi bakas talapak kaki Nabi tuh. Ngarannya Amir ibnu Fuhairah. Nah, Amir ibnu Fuhairah pun garing jua. An barataan. Bahkan akhirnya Siti Aisyah pun kana jua. Lalu di situlah nang Nabi kita mandoaakan, ringkasnya kaya itu aja tuh lah, Nabi kita mandoaakan. Itu di antaranya perkataan Sayyidina Bilal tuh. Aku, ujar Siti Aisyah nih, Siti Aisyah bekisah, ulun melihat si Abah garing, anu, Bilal di rumah garing, Amir Ibnu Fuhairah garing. Lalu ulun takuni, kayapa perasa pian? Masing-masing jawaban tuh, cuma modelnya, ujar Siti Aisyah, kada nang kakaruannya, kaya maigau-maigau aja pandiran tuh. Ada Abah, ujar Abah mati, parak banar sudah nah, parak banar datang, kaya itu pandiran tuh, aku nih parak banar mati gitu. Ada Bilal itu satu-satunya perkataan nang lain tuh kada mati. Jaka bahasa kita, aku ini rindu lawan Makkah. Dandaman nyamannya di Makkah, aku ini kaganangan handak banar pulang ke Makkah. Kan kaya itu. Itu nang jadi perhatian Nabi tuh. Ini kata-kata Sayyidina Bilal ini nang bahwa rata-rata urang Muhajirin itu kada merasaakan nikmat hidup di Madinah itu sebagaimana perasaan waktu berada di Makkah. Padahal di Makkah sakit, di Madinah nyaman. Tetapi napa maka kada pernah merasaakan kebahagiaan sebagaimana di Makkah? Karena tatap nang ngaran badiam di banua urang. Ada rindu kampung halaman. Nah, kaya itu, itu perasaannya tuh. Dan inilah nang akhirnya Nabi kita berdoa kepada Allah. Ujar Nabi, "Allahumma ahbib ilainal Madinah." Ya Allah, cintaakan kepada hati kami ini kota Madinah. Kama ahbabta ilaina Makkah. Sebagaimana Engkau telah mencintakan kepada kami Makkah. Bal asyad, bahkan lebih daripada cinta kami kepada Makkah. Nah, di situlah nang lalu merasa urang-urang Muhajirin ini ampih perasaan, aku bukan urang Makkah nang badiam di Madinah, tetapi aku asli urang Madinah. Aku kada urang Makkah lagi. Nah, kaya itu perasaan. Nah, lalu berpindahlah. Jadi mereka jadi asli urang Madinah, ampih asalnya. Sebenarnya asal urang Makkah, tetapi sekarang aku sudah berdiam di Madinah dan aku urang Madinah. Jadi kadada lagi keinginan bulik ke Makkah tuh, kadada. Makkah tuh banua urang, banua urang. Apalagi zaman itu, itu ampun urang kafir. Ini banua kita di sini. Kan perasaan gitu. Jadi itu pelajaran jua gasan kita ketika kita sudah menetap, walau kita bukan asli urang situ, tetapi ketika kita sudah jadi urang situ, bujur-bujur kadada keinginan handak bulik, artinya bukan sebagai urang mukim sementara. Nah, itu supaya kita tadi jadiakan ini adalah negeri kita, dalam artian kena ada rasa tanggung jawab, rasa cinta, kaya apa caranya membela banua kita, memajuakan banua kita. Dan kaya itulah Nabi kita. Jadi Madinah itu sebagai kota sidin. Makanya ketika sudah dikuasai Makkah, kan Nabi kada kembali ke Makkah, kada mencari mana rumahku bahari, aku handak diam pulang, kada, babulik pulang Nabi kita ke Madinah. Sahabat-sahabat kaya itulah jua. Nah, lalu ujar Nabi, beri berkatlah ya Allah di kota Madinah ini, fi muddiha wa sa'iha. Arti mud itu takarannya, nang satu mud itu beberkat. Artinya napa aja nang digawi oleh urang Madinah itu perdagangannya itu beberkat, itu didoakan oleh Nabi. Dan kemudian lagi napa? Ai, pindahkanlah ya Allah panasnya ini keluar daripada kota Madinah, lalu dipindah oleh Allah Ta'ala ke Juhfah. Karena Juhfah itu ya daerah sekitar Bir Ali lah wahini tuh. Tempat kita mengambil miqat. Lalu warasan itu tuh model kaya napa bahasa kita ya, kaya membuangi kalimpanan tunggal ikungan, sehat pulang. Nah, lalu nyamanlah hidup di kota Madinah. Cuma bukan berarti damai sama sekali di kota Madinah, karena sebenarnya nang ngaran perjuangan ini kada pernah tuntung. Di kota Madinah itu tabagi-bagi, walaupun sebahagian besar sudah masuk Islam, tetapi nang ngaran sebahagian daripada Aus, sebahagian daripada Khazraj masih banyak nang bertahan kada hakun masuk Islam. Yahudi makinnya, Yahudi itu lebih banyak lagi, hampir-hampir kadada nang masuk Islam. Kecuali ada beberapa orang nang bujur-bujur masuk Islam itu sangat sedikit, salah satunya aja nang diketahui yaitu Abdullah ibnu Salam sekeluarga. Dan kemudian ada beberapa orang daripada Yahudi itu masuk Islam pura-pura sebagai orang munafik. Dan tujuannya adalah untuk menghancur Islam dari dalam. Dan termasuk lagi dari tokoh-tokoh Madinah sendiri daripada Aus Khazraj itu banyak jua nang masuk Islam karena terpaksa, di antaranya nang terkenal siapa ngarannya semalam, Abdullah bin Ubay bin Salul. Bahkan ada nang kada hakun sama sekali masuk Islam dan menentang Nabi. Kaluar inya daripada kota Madinah, kada hakun takumpul lawan Nabi. Cuma kada kawa malawan, kaluar. Cuma mamadahakan bahwa inya kada hakun masuk Islam. Nah, lalu tulak, itu ngarannya Abu Amir, ngarannya itulah gelarnya Abu Amir. Itu tulak ka negeri Syam, nah, lalu bahkan inya mangaji, mampalajari agama-agama Yahudi, agama Nasrani di situ. Itu karena disebut oleh urang Yahudi, dibanggakan sebagai urang alim daripada Yahudi. Abu Amir itu disebut Abu Amir Ar-Rahib, sang pandita. Ar-Rahib itu pandita. Jadi ada tokoh daripada urang Khazraj sabujurannya. Nang ujar Nabi itu bukan rahib, ujar Nabi itu Abu Amir Al-Fasik, itu gelar daripada Rasulullah, urang fasik. Karena sabujurnya kada bujur-bujur manguasai, mendalami agama. Insya Allah kena kita sambung pulang nang akan datang, cuma akan datang ini talawas satangah bulan kira-kira lah. Karena minggu nang akan datang kita libur. Insya Allah persiapan malam Seninnya haulan di Sekumpul. Nah, jadi ulun kemungkinan besar mulai hari Sabtu kemungkinan sudah tulak ke Sekumpul. Malam minggunya bamalam di Sekumpul atau di Cempaka. Malam Senin haulan. Hari malam Senin jua tuntung acara, insya Allah bulikan. Karena kita persiapan pulang handak hari Rabu acara kita di sini. Nah, cuma pengajian masih ada lagi untuk di sini malam Jumat dan hari Jumat. Dan ini ada pengumuman daripada panitia kepada jamaah peserta ziarah Wali Lima Plus Bali yang belum membayar uang booking tiket agar diselesaikan paling lambat hari Jumat 8 April gasan nukar tiket. Karena hari Minggu libur, jadi hari Jumat lah terakhir. Kemudian pada hari haulan, hari Rabu itu, tanggal 5 Rajab, bertepatan 13 April, acaranya insya Allah dimulai sekitar jam 9, itu sudah mulai membaca maulid. Kemudian mungkin sekitar jam 10-an kita sudah mulai membaca Yasin dan banasyid. Diharapkan sekitar jam 11 kurang lebih tuntung sudah. Jadi acaranya kada talalu, kada banyak kata. Dan insya Allah kena ada paket banyu tawar itu nang khusus untuk hari haulan itu kena ada beli dua dapat tiga. Paket khusus. Karena banyak waktu itu diperluakan banyu ya kalo lah. Jadi ada kena paket ngarannya beli dua dapat tiga. Artinya ada paket-paket nang 20.000 tiga botol, kena ada khusus. Bilanya nang sabuting 10.000 ya kalo lah. Jadi ada disediakan. Khusus gasan hari itu aja tapi nyata. Insya Allah kena di tempat-tempat parkir. Nah, adapun masalah makanan, nah, kita akan mausahakan amunnya kawa 40 sampai 50 ribu, amunnya sanggup kena panitia, amunnya cukup barangnya. Tetapi seandainya kena kita kada kawa memprediksi berapa urangnya nang datang, nah, supaya maksud ulun harap maklum aja kalau memang kada dapat misalnya tulah habis sudah, ya kada usah galu kaytu tah. Karena kemampuan kita terbatas, kada gampang karena memang jauh lah dari Sakumpul lagi kita nih, kemampuan kita nih, walaupun sudah ulun mausaha semaksimal mungkin ya, cuma kaya itulah ternyata kada kawa kita nang ratusan ribu kaya di Sakumpul menyiapakan. Nah, karena memang keadaan kita jauh daripada di Sakumpul lagi. Dan bahkan ada di antara kakawanan nang bapadah kami handak mambantu ja mambawaakan nasi jua kaina di kampungnya bagotong royong lalu dibawaakan sudah masak, itu ulun ucapkan terima kasih karena itu akan sangat menolong. Cuma paling-paling kaina supaya lebih mudah membagi itu diantar ke parkir-parkir. Jadi supaya kaina jangan tacampur-campur membaginya supaya teratur. Jadi kaina ada di tempat-tempat parkir tuh ada titik-titik tempat konsumsi, tempat membagi makanan. Itu silahkan aja diantar nang mana handak mambari nasi bungkus. Ada nang 100, ada nang 200, mambawaakan silahkan diantar di parkir. Nah, bahkan nang pian handaknya tadapat, basangu saurang, simpani ka dalam tas. Nyata dapat ya kalo. Nah, walaupun itu kada talalu penting sebenarnya, makanannya tadi kada penting. Nang penting kita kawa hadir dengan niatan kita mahaul guru kita. Nah, dan kita harapakan ya mudah-mudahan secara ruhaniah guru kita hadir, lalu kita dapat nadrah, dapat pandangan daripada beliau, berhak kita mendapat syafaat daripada beliau, itu nang utamanya insyaallah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah li hadratin Nabi.